Ankor 177 zour pou nou terminn lane. Eski ou set nimero pou permet ou vinn milioner aster? Nou get tiraz ki dir e nou dir tia bon. Bonswar bann fans e lafami Lotover. Lotover so garanti Big Win peye banker's cheque minimum 1 milion roupi, silvouple. Alor, pena pou tarde, trwa, de, enn, top depar. Nou large, bann ofisie GRA, polis de zeu ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz kom dabitid. Medam e mesie, bonswar. Sak semenn, Lotover kontigne fer bann ere, tiraz apre tiraz. Vandredi dernie, ankor enn nouvo milioner ki gagn plis ki 1.4 milion roupi, silvouple. Ki zot dir? Zoli pa zoli? Nou premie boul pe monte, ala li vini, nou dekouver li ansam, li roule, se nimero 5. Tiraz fer plis ki 7476 gagnan ki finn partaz plis ki 2.7 milion roupi. Deziem boul rantre, nou dekouver li ansam, se nimero 20. Si ou deza ena de bon nimero, abe zafer bon. Tiombola mem, trwaziem boul ki ti bizin lor ou resi zordi, se nimero 27. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan tiraz miltip pou pa rat okenn tiraz. Ala li la, katriem boul monte, nou get li ansam, nimero 21. Res trwa boul pou tire, trwa boul ankor. Eski kone? Set lor set, tia bon, ou vinn milioner dan enn ti moman. Sinkiem boul, nimero 2. Lotover, ou kapav fini zwe an avans. Mem freser pe donn bal, ou res dan so parski ou fini zwe an avans. Siziem boul monte, li roule, li arete, nimero 8. Alor, sispans, sispans, setiem boul, zordi 8 zilie, ki nimero pe vini? Tia bon nimero ki pe vini, se nimero 19. Ala tou le set bon nimero tiraz devan ou lor ou lekran. Rezilta tiraz mardi 8 zilie an lord asandan: nimero 2, nimero 5, nimero 8, nimero 19, nimero 20, nimero 21 e nimero 27. Lotover so Big Win peye banker's cheque fer ankor 25 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 51 727 roupi. Aster nou dir tia bon Lotover, port mwa sans. Prosin randevou Lotover pou vandredi 11 zilie 2025 avek Big Win minimum 1 milion roupi peye banker's cheque. Ciao, ciao, fami! Lotover, nou refer.